San Marcos capítulo 3. Jesús que llevó umi judío cuera oñembatyhápe ohenduvo tupañe'ẽ ha oĩ upépe peteĩ kuimba'e ipo'ypíva ha oma'ẽ hikuái Jesús rehe jahecha omonguerápa chupe pytu'uha árape ha ndoguerekóipa upéicha omoĩvai hag̃ua chupe. Upérõ Jesús he'i upe kuimba'e ipo'ypívape: Epu'ã ha eñemoĩ mbytépe. Upéi oporandu umi ambuépe: Mba'épa ikatu ojejapo pytu'uha árape? Ivaíva térã iporãva? Ñaporomonguera térã ñaporohombi? Ha'ekuéra katu okirirĩ. Upérõ Jesús omae pochy umi ijerereguáre ha oguerombyasývo oipy'a hatãnguéra he'i upe kuimba'épe: Eipysóndepo. Pe kuimba'e oipyso oipo ha okuera. Upéi umi fariseokuéra osẽ oho oñepyrũ oñemongeta Herodes reheguakuéra ndive mba'éichapa ikatúta ojuka Jesúspe. Jesús ha hetaiterei Galileagua oho hemimbo'ekuéra ndive yguasu rembe'ýpe. Oikuaávo umi mba'e ojapóva. Oho hendápe heta Judeagua, Jerusaléngui, Idumeágui, Jordángui kuarahyresẽvo, Tiro ha Sidónpegua. Upévare Jesús he'i hemimbo'ekuérape ogueru hag̃ua chupe peteĩ barco, ani hag̃ua upe aty guasu ojopypa chupe. Omonguerahaguére hetaitereípe umi hasýva ojeitypa hi'ári opoko hag̃ua hese. Ha umi mba'e pochy ohechávo chupe oñesũ henondépe ha osapukái. Ndéhina tupara'y. Jesús he'i ichupekuéra ani hag̃ua imandu'a hese avave renondépe. Upéi Jesús ojupi peteĩ yvytýpe ha ohenói umi ohenoisevakuépe. Oñembyaty rire oiporavo 12 japyteguikuéra, omoĩru hag̃ua chupe ha omondo hag̃ua omyrakuãvo iñe'ẽ. Ko'ãvape ombohéra apóstol ha ome'ẽ chupekuéra pokatu omosẽ hag̃ua umi añáme. Ko'ãvahína umi 12 ha'e oiporavovakue: Simón ha'e ombohéravakue Pedro, Zebedeo ra'ykuéra Santiago ha ityvýra Juan, umívape ha'e ombohéra Boanerges, Andrés, Felipe, Bartolomé, Mateo, Tomás ha Alfeo ra'y Santiago, Tadeo, Simón hetarãyhúva ha Judas Iscariote, upéi omoĩvakue Jesúspe hese ijae'ỹva pópe. Upéi oike Jesús peteĩ ógape ha upépe oñembyatyjevy hetaiterei ha chuguikuéra ndaikatuvéi okaru Jesús ha hemimbo'ekuéra. Oikuaávo upéva Jesús rogayguakuéra ohóguera ha hag̃ua chupe he'ívo hese itarovaha: Tembiapokapy mbo'ehakuéra og̃uahẽva'ekue Jerusaléngui, he'i avei hese. Añanguéra ruvicha Belzebuboi hína upe ome'ẽva chupe pokatu omosẽ hag̃ua mba'e pochýkuérape. Jesús ohenói ha he'i chupekuéra ñe'ẽmbojojápe: Mba'éichapiko ikatúta añavoi omosẽ añáme? Peteĩ tetã oñemboja'opáramo ha maymáva opu'ã oñuakáre, ndaikatúi upe tetã oiko'arévo. Ha oimeraẽva távapegua opu'ãmbáramo ojuehe ojehundy avei. Upéicha avei Satanás opu'ãroijehevoi ndaikatumo'ãi oiko'arévo ha oikopáta hese. Avave ndoikemo'ãi peteĩ kuimba'e imbaretéva rógape omonda hag̃ua chupe, ndoipokuái ha ndoipykuaira'éramo. Péicha ojapóramo mante ikatúne omonda chugui. Añetehápe ha'e peẽme tupa ohejareita ha opavavépe opaichagua hembiapovaikue ha iñe'ẽvaihaguére heséjepe. Upe Espíritu Santo rehe ojahéivape katu ndojehejareichéne opytáne hi'ári opa árape g̃uarã. Ko'ã mba'e Jesús he'i ha'ekuéra he'ihaguére hese oguerekoha mba'e pochy. Upe aja og̃uahẽ Jesús sy ha ityvyrakuéra, opyta hikuái okápe ha ohenoiuka chupe. Umi oguapýva Jesús ykére he'i chupe: Ndesy ha nderyvykuéra oime oñe'ẽséne ndive. Jesús katu he'i: Mávapiko che sy ha máva che ryvy? Upéi oma'ẽvo umi ijerére oguapývare he'i: Ko'ãvahína che sy ha ko'ãva che ryvy. Oimeraẽva ojapóva che ru rembipota upévahína che ryvy, che rindy ha che sy.